Já, ég byrst afsökunar á því að ég sé að lækka í skankinn ansi en við klárum hana bara aftur hér strax eftir viðtalið en ég kom að línun eins og lofa ykkur Gunnar Magnússon aðstoða landsþjálfara hjá í handbolta kontur blessa og sællum ekki Já, blessa Hvernig hefur það? Ég bara þokkalegur Já, ný lentur heim? Já, kom heim í dag og hérna, þetta var einhver stuttferðarlega hérna skipti en alltaf gott að koma heim En, já, landsliðið þeir, já, tóku þarna frakkana og Noreg? Já, þetta var nú hérna gott að fá tvo sigri hérna í sterku móti Þannig að það var hérna, já, mjög jágött að ná hérna í tvo sigri og svo svona kannski leikunin gær þá hérna ná okkur ekki strik það var svolítið, menn voru orðin svolítið þreyttir og þessi leikur svolítið bara þess merki en og náttúrulega bara Danir með feikilega gott landslið í dag Og já, eru Daninir játtur orðinir sterkar heldur eða voru til dæmis á heimsmeistaramótinu í Katar? Já, mér finnst þeir vera í hérna betra standi í ár í fyrra bæði svona eru leikilmenn þeirra svona mínumætti í betra standi og svo eru að koma til líka ungi strákar upp og hérna sem auka breytan hjá þeim þannig að mér hérna finnst danska landslið líta vel út í dag Já Já, það voru talsverðar breytingar því voru þið ekki að prófa okkur svolítið áfram eða að gefa mönnum sjensinn eða ekki í landsliðinu núna? Jú, bæði svona fyrirfram ákveða að skoða nokkra leikmenn og gefa einhverjum sjens og svo voru líka svona voru þingar í svona óvænt að gera breytingar á síðustu stundu vegna meiðsla og hérna, þannig að það alltaf hvort að geta gefið nýja mönnum tækifæri og þá oft gera svona já, oft fæðast landslismenn í svona verkefnum þannig að það var bara hérna gott að geta skoða fleiri leikmenn og gefa fleiri séns en svona kannski að samanskapi var svona kannski sækjandi að við missum hérna Arna Freyri í meiðsli hann átti að fá að spila hérna á laugardaginn og fekk hann vægt höfuhögg og æfingu og svo tóknaði Teddi hann uppbytun í á móti frökkum eftir að maður taka svona skrekkin úr sér í fyrsta leik og svo náði hann ekkert að fá fleiri tækifæri hann hafa ekki svolítið svekkjandi að missa á hans í meiðsli en samanskatti hafa gott líka að geta gefið eins og Guðmundi Hólmari tækifæri og Tandri fekk stórt hlutverk og það var bara gaman að sjá þá og já fáið þið eitthvað að ná að æfi ykkur eitthvað meira fyrir Pólland? Já, þetta var náttúrulega þrý leikir og svo var náttúrulega voru mikið að fundum og æfingar og annað þannig að við hérna ná, maður nýta þetta bara eins og vel við gátum og bæði með það kannski fjölga með óleikunum að velja úr og líka bara að slípa okkur saman En já, þú ert búin að vera í kringum landsliðið í daldið tíma og er þetta ekki alltaf svona þetta er rosa stutt eða ekki sem að maður næra smetla saman svona liðið það ekki fyrir svona stórmótin stuttu tími ég er nú búin að vera í kringum þessi hann í 2003 þetta er alltaf styttast hérna, tími sem við höfum það er alltaf verið að hérna, já, þetta er alltaf færa og færa æfinga sem við fáum fyrir hvert stórmót og já, það er alltaf verið auka álega í félagslunum og annað og hann það fer alltaf að það bara nýta tíma því með betur því að það eru ekki margar æfingar sem við fáum saman með liðinu og já, Guðjón Valur hann átti orða því sterklega hérna í viðtali á mbl.is um daginn að það væri svolítið erfitt eða ekki að það væri svolítið fengið flakk á alanslinu svona á milli húsa Jó, þetta bara svona aðstæðan sem að íþjóttarhefingi býr við hérna þeir sem eru handboltan og korruboltan annað, að við hefum ekki okkar hús og við þurfum að leita til félagana hérna, að fá æfingar og sama tíma eru félagin í ámiðu sísunni og hérna það eru líka veist, mörg félag í vandræða með sitt hús upp á alltaf fjölga í flokkum og margir yrkjöndur og erfitt alltaf að fella mikið neyru á æfingum og hérna þannig að það bara svona þröngt þessa tíma og lögðarsvöldin alls ekki laus alltaf og það náttúrulega bara, þetta búið að vera alltaf svona lengi þetta náttúrulega bara einhver ástand sem að við þurfum að laga fljótlega því að þetta bara ekki bóðlegt Svona rétt í lokin áður en ég sleppt þeir nú ert að þjálfa Hauka og Sunnlendinga vilja eflaust heyra hvernig er svona standið á þessum sunnlenska leikmann eins og Janus Daði hann góða framtíð fyrir sér í handboltanum? Já, Janus Daði, mér veist hann að tók miklu framförum í fyrra þegar kom heim
og minnst að hafa haldið áhrum að vaksa í ár og tekið miklu framförum þannig hann framtíða leikmaður og áttu góða spretti í vetur og svona og hann var svona fjölga þessum sprettum sínum og ná svona fleiri góðum leikjum en hann ekki spurninga, hann framtíða maður og þetta strákur sem við að sjá í bæði í aturumennsku og vislíkarlagsliðinu í framtíðinni en hann ungur ennþá og aftur að vaksa meira og bæta sér mikið en hann aftur nálamt Það klart mál. Gunnar Magnússon, ég ætla sleppa þig núna og bara bestu þakki fyrir að gefa okkur tíma og ég veit að þetta hlýjar mörgum sunnlendingum hjartalættur að heyra þetta með Jánustafa. Ekki málið. Bestu þakki og gangi vel. Blessaður. Já, það náttúrulega leikið framöndan í handboltanum, alveg heill hellingur hérna heima fyrir og ef við lítum snöggast yfir það bara næstu leikir og byrjum með ólistil kvenna sem náttúrulega bara á morgun Það fylgið fram í fylgisvöllinni klukkan 7:30, svo miðvikudaginn það í Digranesinu HK IBVF klukkan 7:30. Fimmtudaginn tveir leikir, annar klukkan 6 í Hertsvöllinni Grótta Fjölnir og svo það í Vodafonevöllinni Valur Haukar klukkan 7:30. Föstudaginn klukkan 7:30 í Kaplakrikar FH IR og svo laugardaginn í TM höllinni Stjarnan Selfoss og klukkan 7:30 í KA heimilinu, nei 6 í KA heimilinu KA Þór Afturelding. Og í Ólisteil Karla þá eru næstu leikir bara núna á fimmtudaginn heilumferð framhúsum fram í BVF klukkan 6. Klukkan 6:30 það í KA heimilinu þá það Akureyri Afturelding og svo það í Austurbergi klukkan 7:30 IR FH og í Hersöllinni Grótta Víkingur klukkan 8. Og svo eru leikir í leiki 1 í fyrstu deild Karla núna á föstudaginn. Það einn leikur á morgun klukkan 7:30 í Laugardalsvellinni Þróttur IH klukkan 7:30 og svo föstudaginn heil umferð það í Dalhúsum Fjölnir Mílan klukkan 7:30 og Selfossi Selfoss Stjarnan klukkan 7:30 KR heimilir KR HK klukkan 8:30 og meira það ekki í bíli en sportáttinn heldur áfram göngu sína hér í kvöld yfir hérna til 11:00